Senapati langa um ho, Milong gal ahung kipatna kona. Jan hi dunga jong eithat uvin, pastor thum jong eithat peh uvin. Hijeh chun Senapati langa um isopi ho jong eimat peh uvin, eithat peh uvin. Hijeh chun lunghan husen in tuni message kan sutna le kino val in ka kisut khel in. Hijeh chun ka nam mipi teho themkhat kana sulunghang in. Hijeh chun chi message hi chun nei ngaidam uvin tin kong tao e. Tukal ka bol lou ding tai, sei ta. Tukal ka bol lou ding tai. Ten sei ta, sei ta, sei ta. Tukal ka bol lou ding tai. Sei ta, sei ta. Ka nam mipi teho lungset tah in nei ngaidam un ta. Ka nam mipi teho lungset tah in nei ngaidam. Vei ta, vei ta, vei nalai ta. Upa na jep hong to he. Phone mo choi choi lou ding. Tu mo sei sei lou ding. Hena. Tukal bol kit dam. Achainan sei kit ta, ngaidam tum ta. Tuni ka message sut khel jeh chun ka nam mipi teho jeh chun nei ngaidam. Lungset tah in nei ngaidam un ta. Vei be ta, vei be ta. Vei be ta. Vei ta, vei ta. Pha ta.